Nyob zoo na, tag kis no yog peb pub npua lawm, ntuj pos pos huab tas zog li. Peb hnub no ces pub pob kws xwb, cov npua zoo nkauj kawg li na. Pos huab los nag tshauv. Kuj nkuaj phem tas zog, ces yog cov maum npua. Cov pob kws. Nkuaj no ces peb tug, lam noj me no tuav siav. Ob peb hnub no ces yeej kub li no. No tus no, tus no, tus no tus quab. Cas sib tog tas npaum na, tsom tom no. Ib co nyob nram no thiab na. Ob peb co thiab na. Peb co. Sib tog thiab. Lub no ces lub kob diam cij, tom no lub kob diam npua. Cas nej tsis noj li? Nej cov tsov tom no na. Ib iab tas zog li. Tsis noj pob kws kiag cov nyuam npua no. Zoo nkauj kawg, tsis noj pob kws noj dua dig. Nws tsis noj tsheej qab dab no, xuab dhau. Lam noj tuav siav. Cov tom no tiv nag xwb, lam nyob tib daim ntaub phem, ua qhov rais rau nyuam npua si. Noj me me, tus no ib nyuag rog zog, tus no nyuag noj, tus no tus tom no, tus las loj. Tus tom koj puas noj na? No tsis noj kiag li thiab. Tsis xav noj li thiab. Tus las loj. Tshuav ib co nyob rau tom ntej no thiab. Ob tug nyob tom ntej no los kuj nyob tau meem txom kawg li thiab na. Ces peb yeej tsis muaj dab tsi kab thiab ces kab ntau thiab xwb. Tus no yog tus las loj, loj kawg li os. Ob tug tom no yog ob tug me no ces ho kab tas naj. Cov kab diam npoo, cov kab diam cij, cov no ces kab tas naj. Tsis tau nqa qhauv pub nej na npua na, tau nqa pob kws pub. Tus las no loj kawg os, leej twg noj tshoob ces zoo noj. Npua, qias neeg. Me kuv de ob txiv maum rau nej noj saib. Tus las loj, tus no loj ntev kawg li. Tus no yog hlob tus loj zog pas tag nyob nkuaj diam npoo. Tus no, ob tug tom no ces yog, ho yog yau tus pas tag thiab. Ces kaw tso ntau lub chaw tas zog li na. Npua no ces tso rau ub rau no xwb tsis muaj chaw tso kiag, chaw nqaim xwb. Ces tsis muaj chaw dav tso rau tib lub, loj loj lawm thiab ces tsis zoo tso rau qhov twg. Peb cov npua no noj txiv noj xu heev kawg li thiab os. Kuv khaws lub txiv qaum maj no rau nej noj saib. Zoo nqa pob kws rau nej noj na, ib pliag na. Nyob txiv noj xus. Tus tsov tseem los txeeb noj kiag xwb. Nov kwv hlo rau sab tid. Peb pub yooj yim heev, pub tib co maj xus, yooj yim tas xwb. Tus no loj tas zog thiaj li tsis pub pob kws lawm. Sawv daws koom ib lub dab xwb, tab sis kab kem ib leeg nyob qho. Koj tus tom no loj kawg. Tus no ces yau tus loj loj nyob lub nkuaj li nkaus. Tus no ces ho hlob tus nyob lub nkuaj nrog ob tug maum na. Tus no ces hlob, tus loj no ces ho hlob ob tug, ho hlob tus las loj nyob lub nkuaj li nkaus. Ho pab me me ces ho yog yau tus nrog cov maum. Ob peb phaum npua, ib phaum thawj phaum ces tseg tus loj loj li no na. Ces tus thib ob ces yog tus nyob lub nkuaj li nkaus, tus thib peb yog tus ntawm no, thib plaub tus, tus thib tsib tus me me, thiaj li tsis muab tso ua ke, noj heev tas siab. Muaj 4 xyoos no, peb tug kws plaub tug kws 4 xyoos ntau, kaus tawm dawb paug. Ib pliag rau mam li de txiv qaum rau nej noj. Tau khoom li los los nag li thiab, ib pliag rau nej li de rau nej noj. Nej coob dhau ces pub tsis txhua na, tib pob. Mus de txiv qaum rau mam li pub nej na. Cov no ces pub txiv qaum, cov pas tais cov me ces pub pob kws kom rog rau.